Dobra, a Wojciech jeszcze obrządza w komorze. Pobożne. Tylko patrzeć, jak kobiety do pierza przyjdą, bo ściemnia się już na dworze. To jeszcze dzisiaj przyjdą? Znów będzie gadanie. Uszy puchną od tych opowieści. Znów plotki i zbadanie. Cichaj, dziecko. Przecie wiesz, że potrzebny nam na duch dwie pierzyny. Jak nas będzie więcej, to prędzej skończymy. A jak skończy się dacie, to wesoło będzie. Śpiew i tacowanie, a przecież podoba nam się Andrzu i śpiewanie. Dobrze, już dobrze. Idę szykować jadło w komorze. Pokroję kiszkę, kiełbasę, kompot z gruszek i jabłek ugotuję może. To ja naszykuję pierza i przetaki, i sama zacznę. W imię Boże. Ja zamiotę podłogę, by nas kobiety po wsi nie oplotkowały. Uważaj, matko, niech będzie czysta. Uważaj, matko, by pióra nie próbały. O, już słychać, sąsiadki, do izby ich zaproszę. Witajcie, witajcie, jeszcze jeden tabulek przyniosę. Pochwalony Jezus Chrystus! A cóż to? Już zaczęliście i na nas nie zaczekaliście? Tak sami? Ano, miałam trochę czasu. To się już biegnie, Wojcie. Nie no, bierzcie przetaki i gdzie ta, która może zadać. Przyszliby troszkę wcześniej, żeby nie łazić po nocy. Na to w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Boże, dopomóż, byśmy skończyli dnia tego. A jak skończymy, to może Maciej nam przygrają? Nie se pośpiewamy. A gdzież ten wasz Maciej się podziewają? Ano, Maciej, witam, to w razie nie wyłazi z chłopotu. Przy kobyle siedzi. Pilnuje jej caruszkie wieczory. A czemuż to pilnuje każdego wieczora? Ano, pilnuje, bo musi na wodzi już mora. Mora? Mora. Co noc klać ma w warkocze zaplecioną szybę. Maciej chce z morę przylatać. Ale to niemożliwe, bo wita, jak tak siedzi, to się i zdrzymnie na snopku chwilowaku. A jak się obudzi, znów klać ma w warkoczach żywę całą. A jaka zmocona, zmęczona okrutnie. A patrzy na człowieka tak smutnie. Już nie wiemy, co robić, bo od tygodnia tak się dzieje. Straciliśmy na poprawę całą nadzieję. Oj, trudno złapać skorę taką. Ona wejdzie do góry najmniejszą szparką. A ja słyszałam, że nóż albo siekiera z mory pokona. Ale musi być ostrzem do góry przy łbie konia położone. A wy, Frankowo, czemu nic nie gadacie? Czemu się zamartwiacie? Tyle czasu minęło, jak wam popal w rany. Na waszym miejscu chłop by miał wiele kochanych, a wy ciągle sami gospodarzycie. Trzeba szukać chłopa na dalsze życie.
Mam się cieszyć. Nie ma czego. Wziąć sobie chłopa byle jakiego. Nawet żeby chłop był jak wrona, to jest to zawsze babie obrona. Przejdłbym znowu rodzineczką, spotkałem gdzieś kochaneczką. A ja nie wiedziałem, zamiast nas przygrywać, z nami tu śpiewać. Stajni przysiedziałem i czas marnowałem. Zobacz, ja nie, kobiety pisa skubią. Oj, poskubałbym ja, lecz nie gęście pióra. A młodą dziewczynę, jakby chciała która. Dziewczyny, wszystkie żeście moje. Jak se jedną wezmę, o inne nie stoję. Jak se jedną wezmę, o inne nie stoję. Dziewczyno kochana, pokaż mi kolana. Pokaż mi oboje, czy takie jak moje. Pokaż mi oboje, czy takie jak moje. Coś, a wesoło niech będzie, bo z muzyką i chłopcami wesoło jest zawsze i wszędzie. Jeszcze nic pewnego, wiecie. Dopiero
pogadywać. A może nic nie być z tego. No, no tak, ważantek nie bogaty. Nie wiadomo, czego będą chciały. Chociaż ja wam powiem, że one żantka to by wielką pociechę miały. Ja tam nie chcę nagadywać. Ale jak to mówią, nie mój wóz nie będzie mnie wiózł. Ale jak się słyszy, to u nich tak jest i będzie. Kupa pajęczyny w izbach i wszędzie. Cóż tak nagadujecie? Wy ciągle coś gdzieś usłyszycie. Ano to wam powiem. Mój Jędrzej zachodził tam kiedyś, jak wiecie. I roz nie wytrzymał i mówi do dziewczyny. Hania, ale u was pajęczyny. Za to, bo Antek zapatrzony w morgi powiada. Jak pajęczyny w chałupie kupa, to szczęśliwa to łupa. tam chłopy to ta paszolino, co by na stole co dobrego stało. Pusty poczuć, gosik, aby ino w brzuchu nie burczało. A ja myślę, że ta cała Hania to nie. No, nic robić nie musiała. A gdyby tak za mąż się wydała, robić będzie musiała. O ty prawda cała. Oj tak, tak. Kto pracuje, ten dobrze żyje. A kto próżnuje, ten bidę gotuje. Ale jeszcze to ładnie powiedzie. A gdzie te wasze dziewuchy barwują? A no to może. Ja pogotuję. Tam mi trochę psotują, jak to młode. Nie ma to jak młodość, widzicie. Ni człowiekowi nie rozpira, a na starość tuko boli, tam strzyka. Cięgiem coś i kłubiro. Oj, co racja, to racja, jak piosence. Oj, stary, ja ze stary, potrzeba mi młody. Oj, stary, ja ze stary, potrzeba mi młody. A żeby mi prowadzała kulika do wody. Kulika od wody. Oj, kulika do wody, kulika od wody. Stary Jose, stary, stary, pożywa mi młody. Stary Jose, stary, stary, pożywa mi młody. Muszę siadać pana panna, jak róża w ogrodzie. Bo będą fruwały. I dziołki będą śpiewały i będą kulały. Jeszcze nie mogę odkąd, bo będą jeździć.
nie wiedzą, co robić. Oj, ta, oj, ja, oj, ta, la, la, ta, la. Oj, ta, oj, ja, oj, ta, la, la, la. Oj, ta, oj, ja, la, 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 la. Oj, ta, oj, ja, oj, ta, la, la, szkoda wyrzucać. Ja te cybuły to wszystkie zgarniuję i małą poduszeczkę szykuję. I dobrą radę wam dam. Taka poduszeczka wyśmienita do siadania na wóz. Mówię wam. Oj, prawdę go dacie. Mój Maciej bierze do woza dętkę. No. Zbiorę si buły, jak radzicie, będzie Maciej bramką derkę. No, ale dziewczyny będą piękne miano miały, ale będą pierzyny, jakie pióra miały. Pierzyna musi być piękna, pulchna i mieć cztery rogi. Wtedy będzie godzić i ręce, i nogi. A puchu gęsiego mięciutkiego potrzeba niemało, żeby młodych w pościeli nic nie ubierało. A po cóż młodym puchowa pierzyna? Do łóżka najlepsza jest młoda dziewczyna. Oj, Janie, Janie, sprośne żarty się ciebie trzymają. A czemu się smucić? Przecież dziewuchy wesołe kochają. Nie warto się martwić, daję słowo. Ja tam lubię się bawić, zatańcować, zaśpiewać na ludowo. Orawa, orawa, na Orawie ława. Którędy chadzali, którędy chadzali chłopaki do prawa. Którędy chadzali, którędy chadzali chłopaki do prawa. A my tę piosenkę ciut inaczej znamy. Jak tam pozwolicie, to ją zaśpiewamy. Pozwalamy, pozwalamy. Gdzie były pierze, już goło. Gdzie były pierze, już nie ma, bo je podarła dziewczyna. Zdarliśmy wam pierza dzbanek, przyjmij odnieś dziewczyno ten wianek. Już jeszcze pierze skończyły? No to będziemy jednej pili. Zabrajcie spokojnie na spęciuria mojej dziewczyny. Najpierw pojemy, popijemy, a potem potańczymy, bo śpiewamy. Gdyby miał skrytus i kolonską wodę przedramia, by panny się stali na morze. Thank you.
macierzy dla swojej córki, a mojej dziewczyny. Będziemy tańcowali, bo dziś pierzowiny. Czas na tańcowanie, bo dziś pierzowiny. Dziewczyna ma wiano, niedługo zgubiny. Dziękujemy bardzo serdecznie, zespół międzypokoleniowy razem, scenariusz i reżyseria Teresa Kowalska, również w jednej z ról Liśla Stępczowska. Zespół Widowisko to będzie prezentował w najbliższym czasie, prawdopodobnie na przeglądzie w Sokołowie oraz wybiera się po raz kolejny już na Juwenalia III wieku do Warszawy. Także Darcie Pierza będzie prezentowane na przeglądach również poza naszym terenem. Dziękujemy bardzo. Raz jeszcze wielkie brawa.